นี่ไงคนสวยคือหยังเนี่ย อ้าว ต่อไป ตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันศุกร์ที่ 21 21 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 แรม 9 ค่ำเดือน 3 อ้าว ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถา ให้ผีสัพพีให้คน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Namo tassa bhagavato arahato นกพิราบตายบ่ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante, āpucchāma bahukiccāmayaṃ bahukaraṇīyaṃ. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Sādhu bhante, sesamaṅgalāni yantaṃ. Evaṃ hotu. อาหารทั้งมวลนี้เป็นของญาติโยมเด้อ พากันกินกันห่อเมือ เอาเสียงอีสานพุ้น จั่งสิได้